felis i dushi anochi kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta pará na djaweps diesnuebe di sèptèmber 2024 i pa mi Misulen Eugenia Gumbs un plaser inmenso pa un bia mas ta den bo kas presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, diputado Abraham ta di akuerdo ku e sinku puntonan menshoná den e karta di CFT. Titular den region, Minister Cooper su forma di ekspresá no ta digno pa e funshon di minister. Arie Thijssen lo no ta riba e siguiente lista di partido mep. E titular internashonal, Parlamento Europeo ta rekonosé Edmundo Gonzalez komo presidente elegí di Venezuela. Titular deportivo, E hapones Shohei Ohtani lo por kibra rèkòrt den MLB. Kerido televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Nos ta ban awo pa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shop medo? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Bon bini bek huntu ku nos i nos ta pasa mesora pa nos promé informe di Boneiru. Diputado Clark Abraham a indiká ku CFT a duna un advis positivo i ta bai di akuerdo ku e sinku puntonan ku CFT a rekomendá. Señor Abraham a menshoná e puntonan di CFT. Mi ta estraño, nos tin un positief CFT advies. Úniko ke ta bisa bo ta, na bo ehèmpel simpel, e debe ku a laga di aña pasá, sòru bo bin ku un plan kon bo ta solushoné den dos aña. Esei loke nan a bisa. I tur e sinku punto nos ta di akuerdo ku nan. I nos lo sòru pa agregá nan. O, señora presidente, nan no ta kambia e beleid. Loke ta bisa ta ku simplemente, na bo ehèmpel simpel. Mi por lesa nan, señor presidente. La mi lesa nan, anto nos por komprendé pa, dikon ta tira kos den laire aki den, laga pueblo komprendé kiko CFT ta konsehá. Stel een plan op om de weerstandscapaciteit in twee jaar te verbeteren. Dikon? Pasobra a laga e weerstandscapaciteit devastador. Pasobra a progroot 20 miyon pa hasi invershon, tantu un tin sen. Stem de investeringsagenda af met de liquiditeitsprognose. Ke men sòru pa ora bo buta sen pa invershon ku e liquididat ta kuadra kuné. Ke men nos tin ku mustra esei, pasobra nos a drech'é kaba. Licht de financiële gevolgen van investering nader toe. Licht toe. Na mi sa bo pas het aan. Licht het toe. En geef weer in hoever deze zijn verwerkt in de reguliere exploitatie. Splits de baten en de lasten naar economische categorieën uit uit in de reguliere exploitatie en de bijzondere uitkering. Ke men mustra kiko bo ta koe di sèn di bo mes, anto kiko ta sèn di BU, loke tin kaba splits nan uit. E montante keda mesun kos, solamente nan ke mira ta kua ta di BU, kua ta di Gobièrnu di Boneiru. E otro, splits de baten en de lasten naar functionele indeling uit in reguliere exploitatie en bijzondere uitkering. Mesun kos, señor presidente. Ta technische aanpassing. Simplemente e montante keda mesun kos, nan ke pa bo splits nan en licht nan tur. Nan bisa bo, pas de begroting aan. Bo begroting ta negatief, al contrario, nan ta bisa nan ta mira positief cu nos ta trahando, señora Presidente, pa yega na un surplus. Nan ta bisa cu nan ta mira duidelijk kico e planning, e beleidsmanagement ta, señor Presidente. Señor Presidente, nos por para aki dentro tira yen cos den laira, tanten cu ta un advies ta bisa bo, heel goed, duidelijke verbetering, pero kenmerk neem deze dingen ook mee. Y nos lo hacié. Señor Awor, nos Presidente. bay sinta papia esaki of papia over de contenido de prioridadnan cu nos kier, señor Presidente. Mi ta haña zonde cu nos ta kinana pa papia over esey. No tin yun aanpassing inhoudelijk cu nan ta pidi pa haci, al contrario. E diputado Clark Abraham a splika un di e tópikonan prinsipal den e segundo kambio di presupuesto ta invershon den representashon di Boneiru pa eksterior. Señor Abraham ta duna mas detaye di e presupuesto di 2025. Den e presupuesto 2025, anto e ta un meerjarenbegroting, zoals trata begroting nos ta trata 25 ku e tres añanan opvolgend. Awor aki nos ta tratando presupuesto di aña binidero anto e tres añanan ku ta sigui. Dikon? Pasobra nos komo Boneiru mester por plania adelantá tambe. I ta p'esei nos a anunsiá tambe ku den e di dos kambio di presupuesto, kende beleidsmatige wijziging, begrotingswijziging di 2024, nos kier a purba tuma un aanloop riba loke ta bin den e meerjaren despues. P'e motibu ei, den e den e presupuesto 2025, en prinsipio tur kos ku boso por a mira, tur kos ku tin den dje di prioridat di kambionan, kambio di prioridatnan, por a mira den e kambio di presupuesto kaba. Kambia nos a purba tuma un aanloop riba dje. Pa e komishon aki di Intereilandelijk en Koninkrijksaangelegenheden e topiko primordial ta ta invershonnan ku nos ke bai hasi pa ku nos representashon di Boneiru pafó di Boneiru. E antora laña bisa asina aki e propósito ta representashon pafó di Boneiru pero no tur trabou p'esei tin ku pasa pafó di Boneiru. Den e kambio den e presupuesto por mira pa 2025 nos ta Proponé na Raad pa nos reservá 750 mil dòler pa e tarea aki, ante añanan konsekutivo e ta bira un mion, 26, 27, 28. Kiko nos ke logra ku esaki? Mi ta kere ku Raad sa esaki mihó ku nos mes na kolegio, kuantu esfuerso i tin ora tambe defisiensia tin riba sirbi e interesnan di Boneiru pafó di Boneiru. Nos ta eksperensiá ku Belastingplan último tempu ku nos ta haña sa hopi bia na final di kareda. Nos por mir'é ku wòl bes fin bes kon e trayekto e bai, pero nos por mir'é tambe ku vários otro interes ku Boneiru tin ku no ta wòrdu sufisiente kategorisá na Den Haag. Pero fuera di Den Haag tambe tin kosnan ku nos mester komo Boneiru sòru pa tin atenshon na nos interes na Brussel. Fondonan disponibel, fondonan ku nos por hasi akseso na dje, fondonan ku nos komo OCT tin derecho riba dje pero ku nos no ta hasiendo uso sufisiente. Direktor di web Raymond Roy Silberi i CFO Joanne Balentin a duna informashon tokante e manera ku web ta atendé e oumento di demanda di energia i awa, ku ta bini pa motibu di kresementu den populashon. Nos a bini riba e isla ta konosé un kresementu grandi den poblashon. Mesun kos web tambe a mira un kresementu grandi den demanda di awa i koriente. Loke mi por bisa ta ku normal den mundu di utilidat bo ta krese ku unu pa 2%. E último añanan nos a mira 5% i asta e último aña aki un kresementu di 20%, loke no ta normal. En kuanto di invershonnan ku a wòrdu hasi, ni mes nos ta bin ta atendé ku e kresementu di hopi aña kaba. Anto den e kuadro enanan hopi a wòrdu invertí kaba na Boneiru. Dus si nos wak e delaster sinku añanan so, nos a invertí den mas ku 1800 proyekto i nos a invertí mas ku 80 pa 90 mion dòler. Dus pa atendé ku e kresementu nos tin hopi aña kaba ta antisipá loke ta pasando i bo tin ku antisipá ruim van tevoren kiko ta pasando pa bo por hasi e invershonnan ku ta korekto. Mesun kos nos ta bezig kuné as we are speaking, na awor aki mes, tambe pa e invershon den futuro. Awor aki kaba ku plans na 2025, 2026, 2027 bai ariba pa nos por akapará e kresementu ku por ta ta bai bin e añanan enanan. Dus nos ta purba di wak kiko ta bai pasa i antisipá riba dje. Pa fortifiká sistema di distribushon i generashon di energia, WEB ta planifiká pa instalá aparatonan moderno ku lo permití monitoriá e ret mas efektivamente. Segun direktor di WEB Raymond Roy Silberie, e instalashon nobo lo evitá susesonan manera esun ku a tuma lugá siman pasá na Boneiru. Pa loke ta trata e plannan pa modernisá e sistema di generashon i distribushon na Boneiru, nos ta hasiendo e trámitenan pa oumentá e kapasidat di produkshon. Nos a hasi, por sierto, un gran parti kaba dor di instalá mashinnan ku nos ta yama peak shavers ta Contour Global, di manera ku durante e demanda haltu e mashinnan ke por yuda akapará ku esei. Pa loke ta trata e ret di distribushon tambe e ta wòrdu restrukturá na e momentu aki. Mi por duna komo un ehèmpel kaminda ku na e Hoofdstation di nos na web nobo, banda di veld Elion Flores, nos ta aumentando e capacidad di transmision. Por cierto, esaki ta den full swing awor aki y nos tin premira cu pa januari 2025 esaki lo ta completa y tambe mi tin cu bisa cu nos ta bay instala aparatonan moderno pa nos por monitorea e grid di distribucion mucho mas miyon. Loke a pasa siman pasa ta cu nos a mira cu un kabel mayo entre Contour Global cu web a sufri un defecto. Nos tecniconan a traha mesora hopi duro y a logra ponele bek den servicio den un tempo relativamente cortico. Loke nos ta haciendo ta instala e equiponan manera mi a bisa anteriormente pa sòru pa di un manera anticipa nos por grijp in riba e tipo di problemanan aki. Pa bai un tiki mas spesífiko, den futuro, por ehèmpel, nos lo instalá un aparato super moderno over di e kabel ei, ku lo bai detektá e kondishon di e kabel nan ei, ku ta pone nos e ora ei den posishon di por mira algu ta bini delantá i por spelen riba dje. Loke mi tin ku bisa ta ku, por ehèmpel, den e kaso di siman pasá, nos mes trahadónan a sòru pa inspektá e kabel i tambe detektá e problema i remedi'é. E ekiponan moderno ku nos ta bai instalá, huntu kuné, paralelo nos lo hasi tambe trayektonan di reformashon pa nos trahadónan por traha ku e ekiponan ei tambe. I kambiando di tema nos tin ku durante limpiesa di zwerfvuil ku Selibon a realisá dia 16 di sèptèmber, siudadano Noel Yanga a nota ku mas patras di e área ku a keda limpiá tabatin mas sushi. Boluntariamente señor Noel a sigui saka mas sushi ku tabata skondí den mondi. Ta asina ku djaluna, dia 16 di sèptèmber, Selibon NV a pasa hasi un tremendo trabou ariba e kaya aki pa loke ta trata pikimentu di zwerfvuil. Mi a pasa aki bandanan, mi a mira dos saku poné den e área aki i pero lokual ku a hala mi atenshon ta ku mas patras di e un meter ku a wòrdu laga nos bisa limpiá, tabata tin hopi bòter bentá. Mi a disidí e ora ei di bin wak e situashon pa mi wak ta kiko mi por hasi pa solushoná e situashon. Na ora ku mi a baki bou mi a ripará ku en bèrdat tabata tin Kantidat grandi di bòter ku tabata inaksesibel den e vegetashon na banda di kaminda ku tabata un chaos total. Gobièrnu di Boneiru, manera ta konosí, ta paga Selibon i ta paga kapploegnan pa limpia un meter na banda di kaminda, pero tur lokual ku ta kai pafó di e un meter ei ta keda den nos naturalesa akumulando kantidat di shushi i kreando un situashon hopi peligroso pa salubridat públiko, pa e ekosistema i e ta baha tambe e balor di e produkto turístiko Boneiru. Mi a tuma e inisiativa pa na promé lugá saka tur e bòternan. Bo mes por mira riba e potrètnan aki kantidat di bòter ku nos a saka. Henter e kaminda aki ta mas o ménos sesenta pa setenta meter. Despues djei mi a tuma e inisiativa tambe pa laga nos bisa asumí e responsabilidat ku e modus operandi di UMN Services pa limpia dies meter for di arsera bai paden. Esei ta trese kuné ku mi ta organisá e vegetashon, mi ta snui tur e palunan, mi ta ordená tur e palunan i mi ta limpia bou di e palunan den un forma nèchi pa e lugá keda limpi. E intenshon dikon ku mi ta hasié asina ta pasobra pa e último diesun lunanan aki ku mi ta bezig boluntariamente ta laga nos bisa terminá trabou ku gobièrnu ta paga kompanianan pa hasi pa loke ta trata limpiesa di nos isla, mi ta kere ta esenshal pa mi hasi trabou de forma aki pasobra despues ku shushi wòrdu tirá mes e shushi ta bira aksesibel, e ta bira visibel i ora Selibon pasa e ta mas fásil pa nan por rekogé e shushi. Dus nos tarea eigenlik ta pa duna un sosten na Selibon NV. Siudadano Noel Yanga a indiká ku e tin sosten di Selibon, pero ta deseá na haña mas asistensia kontinuamente. Su akuerdo aktual ta ku Selibon por yuda señor Noel na momentonan ku tin oportunidat. Selibon a ekspresá su apresio pa su trabou di limpiesa. Mi mester bisa tambe, por sierto, ku mi tabata tin un sita siman pasá òf dos siman pasá ku señor Winklaar pa mi por a pidiele ku nos por a yega na un areglo kaminda ku Selibon por duna mi un sosten un tiki mas a menudo. Pasobra Selibon ya kaba tin sigur kuater aña ta duna mi sosten, pero E akuerdo ku nos tin ta ku na momento ku nan tin e oportunidat nan por hasi esei. I mirando ku nan tin nan tareanan ku nan tin ku kumpli kuné promé ku ta pagá, ta ora tin espasio nan por hasi esei. Pero si señor Winklaar tabata di opinion ku e ta atmirá i e ta apresiá e forma radikal ku UMN Services ta dunando e servisionan pasobra nunka promé den historia di Boneiru E forma aki kon e trabounan ta wòrdu hasi no a wòrdu hasi. I pa futuro e ta mira si e posibilidat ku pa bai a yega na un areglo ku UMN Services pa duna Selibon un sosten tòg pa loke ta trata mantenshon di limpiesa riba nos lugá. Pasobra nos mester ta realístiko. Nos lugá ta kresiendo, kantidat di hende ta bin aki riba nan, nos no sa di unda nan ta bin, no tin ningun programa di konsientisashon pa ora nan yega aki pa nan sa kiko ta e reglanan relashoná ku mantenshon di limpiesa i kiko ta pasa. Kisas nan ta bin di un lugá kaminda e aktitut di tira shushi abou ta normal i nan ta sigui hasi mesun kos aki nan i nos lugá ta keda shushi. Pero nos ke yega na un forma. huntu ku Selibon pa asina nos por koordiná, plania i hasi e trabou den un forma pa duna resultado permanente. Anto pa despues di e resultado ei e forma di mantenshon ta mas efisiente. Pues awe meinta mi ta kontentu mi a yega akinan trempan seis or. Pero ya a kaba, Selibon tabata ta kinan kaba ku su grijper tabata sakando e shushinan. I nan a keda di tres un baki tambe mas aki ratu ora e kaya bira mas rustig pa sigui duna e sosten. Dus, mi ta masha agradesido na Selibon pasobra mi ta mira sigur ku nan ta nan ta mira e balor di lokual ku nos ta hasiendo i nan ta mira tambe e benefisio ku nos por añadí na e laga nos bisa na e proseso di mantené nos isla limpi. I djasabra benidero, 21 di sèptèmber 2024, Selibon NV, huntu ku Fundashon Bonaire Limpi Bunita ta organisá World Cleanup Day. Durante e evento aki ta buska moda di kolektá mas tantu zwerfvuil ku ta posibel. Relashonista públiko di Selibon Clinton Kirindongo ta amplia. E meta o bista prinsipal di e dia aki ta pa mas bien konsientisá pueblo di Boneiru pa loke ta trata trata na tene e isla mes limpi. Nos ta bai konsentrá mas tantu riba e zwer loke nos ta yama zwerfvuil, dus mas bien bleki, bòter, saki plèstik etsetera, ku mayoria bia ku nos tin ta mirando ku ta keda tirá kanti kaya òf den mondinan klandestino etsetera. E intenshon ta pa asina pueblo di Boneiru, boluntarionan asina por yuda riba e dia aki. Tene isla limpi, rekohé esakinan i nos ta pone puinbakennan disponibel na diferente sitio den diferente bario kaminda ku por tira esakinan aden i despues Selibon lo pasa rekohé e puinbakennan aki ku tur e shushinan ku nos a logra kolektá. Na tur lo ta bai ta ocho bario, esaki nan lo ta na na Noord Saliña, bo tin Antriol, bo tin Nikiboko, bo tin Playa, bo tin Rincon, tras di Montaña, Hato, mi a bisa Antriol tambe y y tambe ya esei ta bisa ta e playanan e barionan sorry ku ta bai tin. Bakinan disponibel. Mayoria kaminda tin un un tin un dos te hasta tres sitionan den bario kaminda ta bai tin bakinan. Eseinan ta bai ta diferente sitio. Esei atrobe bo por subi nos pagina di Facebook Selibon NV i tambe einan bo por mira e flyer kaminda tur e e sitionan den e barionan kaminda ku nos ta bai tin spesifikamente e puinbaknan pone. I Clinton Kirindongo, relashonista públiko di Selibon, a indiká ku tin speransa ku pueblo boneriano lo yuda na World Cleanup Day pa kolektá sushi. Intenshon ta pa komunidat partisipá aktivamente. Aña pasá a kolektá mas ku 28 mil kilo di sushi. Ekspektativa ta ku lo pasa e sifra e aña aki. E impakto ta loke ku nos ta sperando ta ku e pueblo boneriano lo yuda den kolekshon di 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 e shushinan ku mi a menshoná, espesialmente entonces ta esei ta nos konsentrashon, e zwerfvuil, mirando ku tin hopi di e shushinan aki kanti kai den mundinan klandestino. E intenshon ta pa nos kolektá esakinan i nos ta spera ku pueblo boneriano lo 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 partisipá aktivo den esaki i ku nos por logra ku e basta shushi manera ku den e e evento anterior tabata tin basta shushi ku a wòrdu kolektá riba 28 mil kilo. Nos ta spera ku atrobe nos por logra e marka ei i por ta surpasá e peso ei mes tambe. Pues un yamada ta bai na henter pueblo di Boneiru, espesialmente pa hasi bo ambiente, bo bo área rondó di bo limpi, tene esaki limpi dor di kolektá e shushinan aki ku nos ta menshoná. Si bo tin otro kos tambe bo por benta bo por benta afó den e bakinan. Mi ta hasi un yamada tambe pa hasi uso di e bakinan mes, dus no pone nan den banda keseinan, pero tira nan den den e baki. Nos lo monitoreá tambe e puinbakennan ku si nan ta yen etsetera pa asina nos por hasi nan bashí tambe despues. Pero prinsipalmente djasabra nos ta spera ku pueblo boneriano lo ta aktivo den nos evento di World Cleanup Day. Nos ta kue ègt e barionan grandi, anto kaminda ku nos ta bai konsentrá riba e e evento aki, e World Cleanup Day, i ku esaki nos ke sigui konsientisá pueblo riba tene nan área limpi. Si bo ta di otro un bario, si no tin puinbak, bo por kore bin bin tira bo shushi den puinbak, asta ku si bo tin bo mes pikòp, bo por bai direktamente landfill, pasobra landfill ta gratis, asina nos tambe nos ta bezig pa konsientisá pueblo ku landfill ta gratis, pues bo por hasi uso di landfill ki momento ku ta durante e oranan ku nan ta abrí pa bo tira bo shushinan, bo zwerfvuil i kualke otro shushi ku bo tin tambe. For di aña pasá yüni, yüli landfill ta gratis pa pueblo di Boneiru, pues por hasi uso di for di djaluna pa djadumingu bo por bisa uso di landfill kaminda ku bo bai tira shusha afó. Y televidente oyente ban awo pa un corte comercial, ora nos ta bek nos tin mas informe. Januari, un miyon florin. Mei, un miyon florin. Juli, un miyon florin. Bo tabata den? Awel, ata bo chèns pa bo purba bo suerte un biaha mas riba e un miyon florin. Esaki ta e último un miyon p'e aña aki. Ata bo sa! I huntu ku esei, nos tin premio èkstra tambe. Un pikòp Toyota Hilux nobo nobo! Sorteo ta tuma lugá tres di òktober binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa! Ehe! E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichan ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Bon bini bek huntu ku nos i nos ta hasi pase pa nos informenan for di Hulanda. Parlamentario hulandes Peter van Hassen a hasi un yamada na gobièrnu pa tuma pasonan urgente pa sigurá mihó konektividat entre Sint Eustatius, Saba i restu di mundu. Su remarkenan ta bin despues ku Winair, e aerolínea ku ta duna servisio na e islanan, a disidí di stòp di transportá karga riba su vuelonan i pa i for di Sint Maarten. Esaki isolando mas ainda e komunidat chikitu. Van Hassen a ekspresá preokupashon no solamente riba e desishon di e aerolínea, pero tambe riba e preisnan haltu di ticket ku residentenan ta wòrdu fòrsá pa paga. E mas o ménos 5000 residentenan di e islanan aki ta esensialmente tene katibu pa Winair, ku ta monopolisá e buelo kòrtiku di diesinku minüt, el a bisa. Mas aleu el a deklará ku e lo traha huntu ku su koleganan parlamentario responsabel pa aviashon pa eksplorá maneranan pa redusí e isolashon di e hendenan na Saba i Statia. Pa hopi tempu kaba gobièrnu hulandes ta konsiente di e retonan ku preis di pasashi, konfiabilidat i kontinuidat di servisio aéreo entre e islanan i Sint Maarten ta trese kuné. Sin embargo, apesar di numeroso estudio i rapòrt, no a tuma akshon konkreto pa resolvé e asuntunan aki. I nos ta hasi pase pa nos informenan den region. I for di Kòrsou nos tin ku lider di partido man, Giselle McWilliam, ta boga pa klaridat riba e asuntunan resien rondó di e refineria i akuerdonan relashoná despues ku Promé Minister Gilmar Pik Pisas di MFK a anunsiá ku e akuerdo di PDVSA, finalisá na fin di 2023, a kai den otro. Mas e minister venezolano ku a firma e akuerdo pa paga e debenan di e kompania estatal di petroleo na Kòrsou ku krudo a wòrdu retirá for di su puesto. Komo resultado Kòrsou ta bèk na kuadro uno, sin sèn òf sin petroleo di Venezuela. Parlamentario McWilliam a akusá tantu Promé Minister Pisas komo señor Newton di ta responsabel pa e frakaso di e akuerdo krusial aki. E nesesidat pa kuminsá e proseso di nobo ta lanta preokupashonnan signifikante tokante e futuro di e akuerdo aki. Parlamentario McWilliam a ekspresá ku ta inkreibel ku despues di e fiasko ku PDVSA, den kual Kòrsou a pèrdè seishent mion dòler, ta wòrdu bisá awor ku nada lo no bin for di Venezuela. E parlamentario ta kuestionando e akuerdo ku a wòrdu firmá Kiko e dokumentonan a spesifiká i kiko ta e pasonan ku lo wòrdu tumá awor ku PDVSA no a kumpli ku su obligashon di entregá 450 mion dòler na balor di petroleo? E akuerdo original a stipulá ku PDVSA lo proveé 450 mion dòler na balor di zeta durante e próksimo dékada. Adishonalmente, e kompania di zeta mester a usa zeta pa paga 21 mion dòler na debenan na empleadonan anterior, penshonadonan, biudanan i huerfanonan. McWilliam ta mira e situashon aki komo un frakaso mas di gabinete Pisas. E señor Udemar Shon Ma Isidora, komo penshonado preokupá, a duna di konosé ku lokual ku el a tende minister papia durante konferensia di prensa a pasa abusu bai. Mi ta den e komishon pa representá e penshonadonan. Mi tambe ta un penshonado poko preokupá, p'esei mi ta aki. Mi ta haña ku loke mi a tende Minister papia awe, el a pasa abuso bai. El a pasa te hasta humiliacion bai. Pasobra bo ta sinta einan pa bo cambia cos na bienestar di esun cu un ley ta traha p'e. Un ley no ta traha pa bai contra di esun cu ta den e e organisacion. Mi no por ta miembro di un organisashon, anto nan a traha poko lei ku a mi tin nada di bisa, mi tin nada di forwagt, mi tin nada di haña. T'esei a la largu e minister a bolbe ripiti awe. Anto mi ta kere ku mi ke, mi ke pa bosnan tambe komprende ku ami ta akshon mi ta bai buta. Ami ta buta akshon mainta, mi ta organisá akshon atardi i lo mi organisá akshon anochi. Anto ki tipo di akshon mi ta bai organisá? Tur hende lo sintiele na su debido tempu. Pasobra sea nan ke, pasobra kisas ambtenaar nan ta bisa bai trabou. Ami por keda henter anochi pasobra siguiente dia mi ta drumi. Nan por ferwagt pa e aktitut aki di nan. Nan ta haña esunnan ku ta bai organisá e akshon i esnan ku ta bai partisipá den e akshon no ta hendenan ku lo subi bai kaya por nada sin sa ki nan ta bai hasi. Nos ta prepará nan i nos ta prepará nan bon pa asta ku or bin kualke sorpresa nos ta karga kesei. Asina leu nos ta. Kiko ku lo por sosodé ku nos, nos ta dispuesto pa karg'ele pasobra E trato di cu manera nan a responde un periodista we minta 12 aña ta manera 12 aña ta manera ayera anto ta manera cusco un ton ley cu por cambia tur e asunto di sinku shei sinku cu cu kico ta cosnan cu gobierno por cambia ta gobierno traha nan pa un motibo un tempo un tempo cu gobierno ta tin debe y gobierno no tabata sa cu atende el a trae ley. Ke ke motibu nan no tei bo por kambia e lei? E lei di pensioenfonds ku nan ta para duru riba dje awor aki tambe ta gos ku por kambia. Pasobra e tabata asina. Ami a konosé e lei ei ku e no tabata asina. Mas aleu señora Isidora ta pidi pa keda pendiente paso ta bai organisá algu ku nunka a organisá na Kòrsou ainda. Esaki lo bai ta algu manera Dòkter Martin Luther King i algu manera Nelson Mandela. Awor ora gobièrnu ta tin debe ku ta tin ku paga esaki anto gobièrnu ta ke pa nan e fondo kibra, e fondo mester a keda solido e fondo nan a bin ku tur e trabanan ku nan a bini kuné aki pa no duna e hendenan pa sèn no sali pa tin sèn den e fondo. Awor e fondo ta solido komprende ku e fondo aki e loke ku e fondo tin un ta kos ku por kibra e fondo por paga gobièrnu paga nos kaba ku debe di gobièrnu ainda keda eksistí. Anto e kos ku ta tumando lugá, un floera di parti di gobièrnu, un arogansia di parti di nan pa bisa ku nan no ke kambia e lei, meskos ku e asuntu ku nan ta papia ku e lei bij landsverordening. Ta un artíkulo bo ta skibi, e artíkulo tal i tal i tal di landsverordening a wòrdu gewijzigd. Un ta un ta un ta henter e edifisio aki bo tin ku skibi pa kambia nada. Anto, pa kambia e kos ta difísil pa nan. Awor, nos tambe ta komprendé ku sèn ku no tin sèn. Ma komprendé ku ta tin asina tantu sèn, ken a paga nan? PDVSA a paga nan. Esun kal di último aki tambe a duna nan un shushi. Ami a tende ku tin hañamento di shushi ku Dios di ta basta den gobièrnu. I awor aki no un e tendementu ku no tin sèn, un ta kuadra ku loke nan ta prediká ku nan a akumulá hopi plaka den ka di gobièrnu. Ke mei di mi ke bisa bosnan keda pendiente pasobra nos ta bai organisá un kos ku nunka nan a organisá na Kòrsou ainda i ku gobièrnu no por pensa ku tin hende ku e kapasidat ei por organis'é. Nos ta organisá un parti a la Martin Luther, defuntu Martin Luther King, anto tin un parti ku nos ta organisá a la Nelson Mandela. San saca bo sa so. Sindikato dun ayera nochi a anuncia cu nan lo join e sindikato di GOA, Sitec, NAPB, sap, Straf y APFO den e lucha pa elimina e recorte di 12.5%. Esaki ta loke cu presidente di sindikato dun, señora Marbella Felipa, ta amplia. Riba e 12.5%, nos tur sa cu sindikato dun no ta forma parti di GOA Ainda. Konsiderando esaki, tin desaroyonan ku ta di pafó nos tin ku wak nan. Apesar dje echo ku nos ta wak e desaroyonan di pafó i ku ta na mesa di GOA ta tumando desishon pa nos tur, Sindikato dun ta join e lucha di nos kompañeronan ku ta den GOA CCVV, ku boso outoridat, ku boso pèrmit i na boso nòmber, nos ta join e lucha i awe nochi nos ta tuma kontakto ku nos kompañeronan pa nos ban sinta huntu mas lia ku ta posibel i determiná huntu e siguiente stap ku nan mes a anunsiá awe tardi den nan konferensha di prensa pa wak kon huntu Solidariamente pa un kousa, sindikalismo den sektor públiko sali na banguardia di tur ku ta laborá den e sektor aki, prinsipalmente esnan ku ta teniendo pafó di GOA, pasobra loke ta tratando ta mishi ku nos tur. Dia ku a Implementá, imponé e 12.5% aki riba nos te ku awe. Na momentu ku bo tin bista dje totalidat, e ora ei nos por papia di skrap esaki, pone ariba, kita afó. Esei ta e liña dje direkshon ku nos ta bai. Detaye mas ku klaro ta huntu ku nos kompañeronan ku ta den CCVV i CGOA nos lo hib'ele i manera nos a palabrá den e reunion general Un ratu pasá, nos ta bini bèk serka bosnan ku un proposishon konkreto pa boso ratifik'é, pa boso bisa esaki ta esun, anto kesei nos ta bai. El a zona manera tumba, pero t'esei ta e realidat sí. Bon. E deklarashon di Minister Cooper a laga señora Felipa ripará ku Minister Cooper a lubidá kon bini e ta Minister Cooper. Loke por a saka for di e konferensia di prensa ta ku e tin un falta di rèspèt di e mandatario ku su forma di ekspresá. Bon, e deklarashonnan di Minister Cooper, ora nos a tuma nota di dje, nos a ripará ku Minister Cooper a lubidá kon bin e ta Minister Cooper. Anto. Nos tin ku kòrda no solamente Minister Cooper, sino tur polítiko ku por hinka den su kabes di ekspresá dje forma denigrante, falta di rèspèt i arogante pa ku potenshal votadó i nos tur ku ta forma parti dje komunidat aki. Mesun interes polítiko ku Minister Cooper tin pa forma parti di un partido, sindikalismo, nos interes t'e klase trahadó. Na mesa Den un pais democratico bo tin un posicion. Nos por ta di acuerdo cu otro, nos por ta no di acuerdo cu otro. Pero loke mester cay lanta ta respet. Determinacion, fantastico. Cu nos por bay skerpi, bay halto, tambe. Nos ta bon den esey tambe. Pero semper cu respet. Ante loke nos experencia awe den e persconferencia ta un falta di respet completo di un mandatario cu su forma di expresa no ta digno di e funcion minister. Esey ta loke nos por bisa y sobra nos ta lag'e na vel di enseñansa, educadornan profesional pa determina con nos ta ban bouw op e asunto aki na momento cu nos yega mesa pa nos atende na serio ke totalidad. I na serio ta nifiká ku ora bo bai mesa di negosashon ta ku márgen pa negoshá. No ta eksistí ku adelantá bo ta bisa sí no fono, anto bai sinta na mesa. En todo kaso nos no ta bai tum'é dje forma ei. Dus laga nos tur baha asina aki, anto ban sinta na mesa mas lia ku ta posibel i yega na un solushon Pa nos tur, pasobra nos tur ta forma parti dje komunidat aki i nos tur ta sirbi den e komunidat aki, kada un den nos funshon, kada un den nos ròl. Ke men por fabor respetá esei. Durante parlamentario Mac Williams su disertashon awe meinta den parlamento a para ketu ku fin di siman tras di lomba mundu a para ketu riba e importansia di Dia di Demokrasia. Presidente, E palabra democracia aki ta uno hopi importante pa mi, en todo caso mi ta spera pa tur mi coleganan, so mi a lanta den un cas caminda democracia ta un cos fundamental, ta un principio cu ningun hende tin derechi pa kita ni pa menasa pa kita esaki for di bo, señora Presidente. Señora Presidente, bisando esaki, nos ta hopi bia take for granted, manera nan ta bisa na ingles, e democracia cu nos tin den e pais aki. E oportunidad di cada cuater aña bay urna y expresa nos pensamento y deposita voto na esunnan cu merece of cu nos ta kere ta esunnan mas mihor na e momento ey pa haya nos sosten, señora Presidente. Señora Presidente, hopi bia nos ta kere cu nos tin un democracia solido den e pais aki. Pero, señora Presidente, laga nos ta hopi sincero, esey ta leu for realidad. Pa bunita ke ta parse, pa te ku awor ki nos por a selebrá e dia di elekshon komo un ekspreshon máksimo di demokrasia, nos tin ku bai sòrg pa salbaguardiá i hasiel e mas fuerte, señora Presidente. Señora Presidente, nos ta wak serka di nos manera un pais manera Venezuela. Un pais ku a konosé tur tipo di régimen, diktadornan, Pérez Jiménez, Gómez, bin ku bin tin un sistema demokrátiko i awor aki práktikamente nos tur ta tumando nota ku e demokrasia ku e pueblo ei a selebrá algun dékada pasá, lamentablemente no ta reflehá, no pasobra tin un gobièrnu sintá binti aña òf bintisinku aña, pero e parti di transparensia, señora Presidente. Señora Presidente, mi ke bai bin un ratu bek na kas. Sí, nos ta un pais demokratiko, pero nos no tin ku lubida ku den e pais aki tambe personan ku a lubida na 2017 e gobièrnu di turno kier a para elekshon. Mi tabata sintá den e sala aki. Den e sala aki e gobièrnu di gabinete Pisas Uno tabata ke para elekshon i bai asina leu den na kortenan internashonal di EVRM pa pidi pa para elekshon, para votashon di e pueblo aki, señora Presidente. Si akaso nos a lubidá esaki. Anto mi ta kere hopi importante pa nos sigui menshoná esaki, pa nos no lubidá kiko por pasa den e demokrasia ku tantu nos ta nos ta selebrá kada kuater aña, señora Presidente. Danki Dios na 2020 a independensá. Electoral Raad, ku ta algu ku mi ta sumamente orguyoso ku nos por a realisá, pero esei ainda no ta kita ku nos tin ku tene kuenta ku nos tin ku salbaguardiá nos demokrasia, señora Presidente. I ta momento pa otro korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe den region. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita E-Zone Bonaire. I kòrda ku E-Zone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di E-Zone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando E-Zone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza. Cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Un placer pa tin bo bek den nos sintonia y nos ta sigui cu nos prome informe for di Aruba. Partido mep den e proximo eleccion na Aruba lo no conta cu señor Juan Adi Thijssen. Anto awoki si bo wak e desaroyonan na Hulanda, na Oropa, si bo wak e, mi ta mi ta na Brussel, mi tin dos funccion, Brussel, Den Haag. Wel awoki nos a nos a nos a bespreke intensa extensamente ku ta mihor pa ami ta kinan. Wak, nos tin Rijksministerraadnan pa bai, nos tin Brussel pa bai, nos tin kosnan ku ta sigui kinan, ku nos ta deal ku nan, ku ta importante. Bo komprende ke men ta yega momento ku bo tin ku bo tin ku eskohe, anto nos a eskohe p'esei. I mi ta kere ku esei no tin mi ta kere efekto pasobra den e posishon ku bo ta komo gevolmachtigde minister e ta un posishon ku manera mi a bisa bo anterior tambe bo no mester ta riba lista pa tene. Bo mester tin si hopi eksperensia, kapasidat, konosé e materia i kòrda bon bo mester por konosé e mundo polítiko di Hulanda i di Brussel bon. Pasobra e ora bo por bo por saka lo mihor di dje. Anto ami ta kontento ku nan tin e konfiansa den mi i ami lo sigui traha semper pa Aruba pasobra akinan ta Aruba. Aruba ta bin prome ku tur kos. Anto mi ta hopi kontento ku nan tin e konfiansa ei den mi i nos ta sigui verder traha huntu pa pa logra mihor. Mi bisa mi ta hopi kontento ku e kabinet den e tres aña ku mi ta ta gevolmachtigde minister. Nos tin un bon vishon, nos a mustra den e maneho manera bo mes por wak. E sinku pilarnan ku nos tin, nos ta bezig ku Rijksministerraad, tremendo. E parti politico anto, nos ta bezig ku Union Europeo, nos ta bezig ku gemeentenan, provincies, instituto, universiteitnan, studiantenan ta number kuater i embahadanan. Tur kos ta bayendo bon awor. Enton p'esei mi ta hopi kontento pa nos por sigui esei mas aña. Bo comprende? Pero. Bo mes sa, Brian, ami semper bisa, politica ta onberekenbaar. Bo no sa kico ta bay bin, pero semper bo bo mester focus esaki. Ami ta contribui pa mi pais te unda cu mi por. Paso, esey bo tin cu haci. Ke men, si yega un momento, niun hende nan ta bisa ta onmisbaar. Dus, hinca esey den bo cabesa. Haci bo best. Contribui na bo pais lo mehor posibel, anto unda cu nan nan bo sa pa pa por trece cosnan bon dilanti y semper den cooperacion cu otro. Segun señor Thijssen su presencia na Europa n'e momentonan aki ta mas importante pa pais Aruba. Liderazgo a pidié pa e no bai Aruba y ta mihó pa e keda atendé asuntonan importante pa pais Aruba na Europa. Esei ta e decision cu a worde tuma cu awor aki. E ta mihor pa Adi Thijssen ta na Brussel, ta na Den Haag, paso Aruba mester di dje, gobièrnu mester di dje, pueblo mester di dje awoki i i nos ta spera wak ta bai bin ta pueblo ta disidí, meskos di kinan tur kaminda ku tin demokrasia pueblo disidí nos ta wak verder. Ami tin konfiansa den e gobièrnu, ami tin konfiansa ku nos a hasi un bon trabou, ami tin konfiansa ku lo bai tin e kontinuidat. i pa bienestar di e pais. Mi ta kere Hulanda tambe lo keda kontento ku esei pasobra tin sierto afspraaknan ku tin ku sigui ku ta pa mihor pa nos. Esei ku menshon Thijssen no ta bai Aruba pega steker, kore un kampaña òf lo ta riba e próksimo lista bo di seis selekshon entre otro? No, no. Akinan mi trabou ta pa kinan. Mi ta mi ta mi ta ei pa sirbi mi pueblo akinan. Esei ta un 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 esei ta un desishon un desishon ku a wòrdu tuma. I ami. No, no, pasobra mi ta kere wak, pasobra ki ta kos tambe wak, bo bo tin ku bo mester keda semper kiko ta bin promé. Ami ta kere den un demokrasia bibo, ami ta kere ku den momentonan di ku bo tin ku duna tambe e generashon ku ta bin despues e oportunidat tambe, pasobra awor un otro por haña oportunidat pa drenta, bo sa, pa pa tambe por yuda. e pais, pa contribui na e pais den positivamente. Ami ta spera cu e politica mester comprende cu nos ta pa pa sirbi nos pueblo, nos no ta pa sirbi nos mes. Bo comprende? Bo no bo tin cu sirbi e pueblo. Dus den esaki ami ta bisa p'esei p'esei ami ta pa yuda, ami ta pa guia, ami ta pa duna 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 mi contribucion, mi ta pa duna dus conseho y si nan si nan dicidi Ku anto e gobièrnu di nos ke, nos ke pa Adi ta e mihor hende awoki ki nan nos tin tur konfiansa anto mi ta keda mas. Pero bon, e por pasobra den pasado el a pasa kaba, dus e por pasa atrobe. Mi ta kere ku wak ami ami kòrda bon fi 2005 mi ta den e koki. Ami ta esun ku tin mas aña den e koki, no. Dus konosiendo no solamente di nos hendenan, di nos partidonan, pero Oposicion tambe den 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 na Aruba tin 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 e respet pa mi. Mi a sintié ora ku mi a baha komo presidente di parlamento nan a duna mi dus e e elogio kual ku mi ta mi ta hopi kontento e respet nan a duna mi mi ta kere foral den e parti struktura estatal e parti staatsrechtelijk i kòrda bon nos mester ta awoki alerto pa loke tin pasa pa den futuro. Abogado Desiree Cruz tabata huntu ku e taxinan i el a splika ku nan a tuma nota di ku minister tabata hopi mas humilde i a pidi e taxistanan diskulpa, pa kual nan a pidié pa hasi esaki publikamente. Osea e reunion a bai bon. Mi mester bisa ku el a bai bon. Minister a skucha nos. Mi ta kere e panorama a kambia i su manera di wak kosnan tambe a kambia kesei. Nos a gusta su posishon mas humilde awe. El a duna nos tambe despensa. Nos a pidié pa hasi esaki públikamente. Mi ta spera ku e por hasi awe ainda pa nos por clear up the sky. Esei ta kiko nos kier tambe. Dus mi ta kere ku minister a splika nos awe algun kos i nos a splika minister foral nos doló. I mi ta kere awe el a komprondé kiko realmente ta e problema ku e taksistanan tin. Tambe nos a sali afó ku ku e otro grupo tampoko no a aprobá, tampoko no a bai di akuerdo ku ningun di e kambionan. Esei el a kom over asina ei, pero esaki no ta e kaso. Dus mi ta kere aki rato spera ku minister por splika un ke otro. Nos a pidié. Pa e kita e MB, e ta bai, ma como rei ta bai pensa riba esei pa e kita e MB. E biaha aki si. Ban spera. Promé biaha no no tabata ni pens'é. E biaha aki nos a bisa, el a bisa nos pa nos denk weg e MB, pero nos a bisa nos a preferá pa nos haal weg e MB, anto ku nos por papia hopi mas trankil, clear up the sky. Nos a mustra awe tambe hopi nos disponibilidat pa nos por yega na un solushon. Mi ta kere awe minister a komprendé nos muchu mas mihó ku e promé biahanan ku nos a papia ku minister, hopi a bin a bira mas kla. Pa nos ta tin un par di punto ku ta hopi importante mester awe. Nos a ta tin un presentashon di un otro kambio ku minister kier a mira i e den tambe no ta tin e konfiansa atrobe. Entonces ei ta kiko nos a bisa tantu bal nos keda papia di kambionan si bo no ta atendé ku e olifante den kamber. Anto nos a atendé awe ku e olifante hopi bon mes. Nos no ke sigui papia, si tin e MB riba mesa, nan tur mester wòrdu kitá, tur kos mester wòrdu kitá i nos mester hompa kunsa papia. I mi a duna mi palabra, manera ku esaki nan ta kitá, nos ta bai reuní i nos ta bai yega na un solushon. Nos ta bai papia, nos ta bai hasi nos huiswerk, nos ta bai bèk na tur e personanan ku ta ku ta wòrdu afektá dor di esaki, tur e representantenan i nos lo trese un solushon. I di nos banda nos a sinti ku nos a keda semper trata minister ku rèspèt. Apesar di tur e palabra mahosnan ku a wòrdu usá kontra e grupo i di su banda el a primintí nos un despensa públikamente. Nos ta hopi kontentu ku esei. Tin shete punto ku a pone riba papel ku e taksistanan lo bai studia. Asina ku e MBnan wòrdu bahá for di mesa lo bai bèk den reunion ku probablemente lo ta otro siman. Linda Orman ta amplia. El a bai na su tono pero nos a cambia e muziek. Na mi pone dje manera ey. Ke el a bin cu su wals y nos a cambi'e na un rumba. Anto y ya e ora ey awor aki nos a nos a mustr'e na e puntonan cu nos ta pensa cu no ta bon. E ta pas bypass e leynan y el a bolbe nos a bolbe para riba dje e commissie independiente ey. Si bo pakiko bo ta instalá uno si bo tin un landsbesluitcommissie ku tin tur kos reglá den lei kaba. Ke men nos no a yega nos a yega basta close pero no completamente full di akuerdo ainda. Kiko falta? Si, nos a nos a haña e shete puntonan aki ku nos ta bai dor di djele. Mi no a wak e full ainda, mi ta bai dor di djele un dies aki anto djeinan nos ta bai sigui pa otro siman e ora. Kiko falta mas? Kiko ta kere ta falta ku pa konvensé Minister Ursula Arends? Kiko ta e struikelblok? Mi ta bai keda un kirtje. Kiko djis kita en bay nan? Ah, that's it. Sinti ku ta tiki mas konvensí. E ta, e ta, nos a kasi konvensé. Disponibilidat Sí, e disponibilidat t'ei pasobra nan a bin ku e puntonan aki. Si bo nos ta apseptá e puntonan aki, e ora e MB nan bo tin ku gewoon kita nan, kla. I pa basta dia kaba ta eksperensiá bastante kalor i esaki ta hunga un ròl grandi riba hopi hende. Esaki ta e temporada di kalor. Wit Gele Kruis ta monitor e temporada aki i ta konsehá pa bebe hopi awa. Tambe pa evitá di ta den solo den e orarionan mas fuerte. Nos di Wit Gele Kruis nos ta monitor e kalor aki pa basta luna kaba i nos ta wak ku e forno ta 34, 35 grado, pero e gevoel ku bo ta haña ta na pami ta 40 grado di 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 e kalor. Anto Nos semper di Wit Gele Kruis a bisa nos grandinan ku nan tin ku bebe nan pilu di preshon, nan pilu di kolesterol, bebe nan glas di awa, shete glas di awa, pone un lamunchi, pone un lamunchi, un apasina kòrt'é, tir'é den awa. So bebementu den awa no ta algu ku nos gusta, pero si bo pone un smak den dje, e ta un smak i nos ta bebe shete glas di awa sigur. I tambe Nos grandinan, nos ta bisa ku por fabor si bo no tin nada di hasi den e solo aki, den bo kurá òf den e kaso aki parti mèrdia entre diesun ku sinku di mei, seis or, keda den bo kamber ku bo èrko òf keda den un kaminda ku tin biento fresko pasobra e kalor ta subi bo preshon. Mira semper nos ta keda bisa na nos grandinan i nos personanan ku ta gusta kushiná den ora di mèrdia, djedusor, djesunor, djedusor, unor, de kaso aki nos no kier bo hasi esei, pasobra esei ta subi bo prishon, e ta subi bo prishon. I esei ta algu ku nos ta keda bisa i tambe e parti unda ku nos ta wak ku E grandi ta hasi kas limpi tambe, hopi bia nan ta gusta den e orario nei, pero no mainta trempan of atardi ora solo baha. Nos no ke bo hasi yun. parti di e parti di ehersisionan ku ta ku ta den kalor paso esei outomátikamente ta subi bo preshon. Lokual nos a komprondé ta ku de lastu tempu aki dos pa tres kaso ta drenta hospital pa motibu di kurason. Dus den kaso aki preshon ta subi asina hopi ku nos grandinan of nos otro personanan, nos adultonan, mester bai hospital pa controla nan prishon y baha e prishon. Dus p'esey nos ta preocupa, semper nos ta keda preocupa pa nos grandinan, pa nan cuida nan curpa. P'esey nos ta keda duna e mensahe di no haci trabou den oranan di djesun pa seis or, Of de kaso aki paso ya de ora di mainta trempan e kalor ta hopi, mi ta sinti hopi mas kalor ku normalmente i e kalor aki ta bai dura te novèmber shonnan. I nos ta hasi e pase pa nos informenan internashonal. Ku 39 voto na fabor, Parlamento Europeo a aprobá e resolushon presentá pa Partido di Pueblo Europeo pa e Kámara rekonosé Edmundo González Urrutia komo e presidente legítimo i demokrátikamente elegí di Venezuela, komo tambe pa rekonosé Maria Corina Machado komo e lider di e forsanan demokrátiko na Venezuela. Un moshon di kual Parlamento ta marka su posishon pa loke ta trata e situashon ku Venezuela ta pasando aden i di kual ta traspasá un petishon na tur e estadonan miembro di Union Europeo pa hasi meskos. Sinembargo, e resolushon aki no tin un karakter obligatorio pa e paisnan ku ta forma e bloke di komunidat. Te ku awor e bintishete dirigentenan di e bloke komunitario ta sigui pidi pa outoridatnan venezolano presentá e resultadonan di e elekshonnan presidensial di dia 28 di yüli i ku esakinan ta verifikabel pa asina por rekonosé un ganadó. E lider di oposishon Maria Corina Machado a hiba palabra den e ultimo oranan despues ku Parlamento Europeo a rekonosó Edmundo González Urrutia komo presidente elegí di Venezuela. Parlamento Europeo ta rekonosé Edmundo González Urrutia komo presidente elekto di Venezuela. Danki Europa, Machado a bisa a traves di su kuenta ofisial di X. E resolushon a wòrdu aprobá ku 309 voto na fabor, 201 kontra i 12 apstenshon. Asina tambe Parlamento a kondená Maduro pa e represhon desatá despues di e elekshon di dia 28 di yüli i a eksigí libertat di presonan polítiko na Venezuela. Tambe el a urgi Korte Penal Internashonal pa aselerá e akshonnan pa kastigá krímennan kontra humanidat ku a sosodé na Venezuela. González Urrutia a gradisí e rekonosementu optené den Parlamento den un video publiká riba su retnan sosial, den kua el a menshoná ku e venezolanonan ke e mesun kos ku e europeonan a logra, esta biba den libertat i demokrasia. Kerido televidente i oyentenan, di e forma aki nos yega na final di otro E-News di Energia TV. Nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon i no a keda nos nada mas di deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi te mañan ku poder di Dios.